Buenas noches. Ahora vamos a ver los puntos de auscultación pulmonar. En este caso tenemos nuestra paciente femenina y pues el primer punto sería encima de la clavícula, como puede ser en la parte superior del lóbulo derecho, ¿no? Acá y acá, no tanto en viceversa acá. Después sería en la parte superior del lóbulo, bueno, el lóbulo superior, ¿no? En acá y acá. El segundo punto sería en el lóbulo medio, ¿no? Pero en este caso no podemos por el mismo hecho que tiene las mamas. Y el último punto sería en el lóbulo inferior, ¿no? Que está por acá abajo, tanto acá como acá. Bueno, lo anterior mencionado fue en la parte anterior, ¿no? De nuestro paciente. Ahora en la parte posterior igual tiene otros puntos, que en este caso van a ser tres, ¿no? Pero en los dos lados. Igualmente en el ángulo superior de los dos pulmones, en los dos ángulos. En el lóbulo superior, ¿no? A la mitad. Y en el lóbulo inferior. Y eso sería todo. Muchas gracias.